chapter 14, statistics. Statistics. It is the science which deals with collection, presentation, analysis, and interpretation of numerical data. Da·ode numerical data-ko na·a chimongemna, na·a uko present ka·genchim ong·ode, aro uko na·a hisap ka·emingna, uko am·e nianiko ba calculate ka·aniko dakgenchim ong·ode, aro uko na·a talatgenchim ong·ode, ukon statistics inemna agana. Mean of discrete frequency series. Let x1, x2, x3, it goes on up to xn be n values of a variate x with corresponding frequencies f1, f2, f3, it goes on up to fn respectively. Then arithmetic mean is given by x bar is equal to f1 x1 plus f2 x2 plus f3 x3 plus, it goes on up to plus fn xn divided by f1 plus f2 plus f3 plus, it goes on up to plus fn. This implies x bar is equal to summation fi xi divided by summation fi. Ian ong·jok direct method. Da·ode summation fi xi ine aganon f1 x1 plus f2 x2 plus f3 x3 plus, it goes on up to plus fn xn-ko miksonga. Da·ode summation fi ong·ode f1 plus f2 plus f3 plus, it goes on up to plus fn-ko miksonga. Ia fi-ara ong·jok frequency, xi-ara ong·jok class mark. Da·ode ino x1, x2, x3 iarang ong·jok values of a variate x. Da·ode f1, f2, f3 iarangara ong·jok frequencies. Class mark of a class interval. Ikora maikai calculate ka·na? Lower class limit plus upper class limit divided by 2. Da·ode lower class limit aro upper class limit iko plus ka·emna 2-chi divide ka·na nanggen, inode class mark of a class interval-ko man·gen. Shortcut method or assume mean method. Ikora maikai am·ana, x bar is equal to a plus summation fi di by summation fi. Da·siode direct method-ko poraibaha, da·ode gnigipa method-ara ong·jok shortcut method ba assume mean method. Da·ode ino a-ko ma·sina nanggen, aro summation fi di iko ma·sina nanggen, aro summation fi-ko ma·sina nanggen. Inode ia assume mean method-ko jakkalemna ia mean x bar iko calculate ka·na man·gen. Ia x bar ong·jok mean, fi de frequency, di-ara ong·jok deviation, jekon calculate ka·na gita ia formula-ko jakkala, xi minus a. A-ara ong·jok assume mean. Xi-ara ong·jok class mark. Da·ode gittamgipao ian bon·kamgipa method, step deviation method. X bar is equal to a plus summation fi ui by summation fi into h, where x bar is mean, fi-ara ong·jok frequency, ui-ara ong·jok xi minus a by h. Da·ode ui-ko calculate ka·na gita ia formula-ko jakkalgen, xi minus a by h. Ino a-ara ong·jok assume mean. Ian ong·jok step deviation method. Ino a-ko ma·sina nanggen, summation fi ui, summation fi aro h. Ia mingbriko ma·sina nanggen, inode step deviation method-ko jakkalemna ia x bar-ni value-ko calculate ka·na gita man·gen. Da·ode ia h-ara ong·jok upper limit minus lower limit. Upper limit-oniko lower limit-ko subtract ka·genchim ong·ode ia h-ni value-ko man·gen. Exercise 14A, short answer type questions, SLAP 1. Find the mean by direct method. Class interval-rangko on·soaha, 0 to 10, 10 to 20, 20 to 30, 30 to 40, 40 to 50, frequency-ara ong·jok 12, 16, 6, 7, 9. Da·ode ia tabulation-ko a·selaha, skanggipao class interval, ini ja·manode frequency, da·ode ini ja·mano class marks, bon·kame product, fi, xi. Da·ode ia fi aro xi ia ge·gniko multiply ka·ode, ia product-ko man·gen. Skanggipa 0 to 10 class interval, frequency 12, class marks 5. Da·ode maikemna class marks-kora 5 man·ana. Da·sion class mark-ni formula-ko an·ching nikbaha. Da·ode lower limit, iano lower limit-ra 0, demna upper limit-ra 10. Da·ode lower limit plus upper limit divided by 2. Ini gimin 0 plus 10 divided by 2 ka·genchim ong·ode, ini answer-de 5. Da·ode 12 into 5-de 60. Class interval 10 to 20, frequency 16, class marks-de 10 aro 20-ni average, iara ong·jok 15. Da·ode 16 into 15-de 240. Class interval 20 to 30, frequency 6, class mark-de 20 aro 30-ni average, uara ong·jok 25. Da·ode 6 into 25-de 150. Iano 30 aro 40-ni average-de 35. Da·ode 7 into 35-de 245. 40 aro 50-ni average-de 45. Ini gimin 9 into 45-de 405. Da·ode total frequency-de 50, deming total product-de 1100. Iano mangsako name rike ma·sirabo. Iano class marks-ko calculate ka·na gita class marks of a class interval equal to lower limit plus upper limit divided by 2, ua formula-ko jakkala. Da·ode ia 40 aro 50-ko plus ka·bo, deming 2-chi divide ka·bo, inode ia 45-ko man·gen. Apsan daken, gipinrangkoba nigen apsan daken calculate ka·e iako name rike gisik ra·bo. Ong·jaode mairike 45 man·a, maike 35 man·a, ino maike 25 man·a, iarangko ma·sijawa. Iniman iano class marks-ni formula-ko jakkalemna ia class marks-rangko man·aha. Da·ode mean-ko calculate ka·gen. Mean x bar is equal to summation fi xi divided by summation fi. Iara ong·jok direct method-ni formula. Summation fi xi divided by summation fi. Da·ode summation fi xi-de 1100 divided by summation fi-de 50. Da·ode 50-chi 1100-ko divide ka·ode, ini answer-de 22. Find the mean by shortcut method or assume mean method. Da·ode assume mean method-ni formula-ko jakkalemna mean-ko calculate ka·na skagen. Iano class interval-ko on·soaha aro frequency-ko on·soaha. Da·ode skanggipa class interval, ini ja·manode frequency, iano class marks, ianode deviations, di equal to xi minus a. Product-de fi di. Da·ode ia fi-chi ia di-ko multiply ka·na nanggen. Inode ia product-ko man·gen. Class interval 0 to 10, frequency 12. Da·ode class marks-de 0 aro 10-ni average, iara ong·jok 5. Deviations-de minus 20. Da·ode maikeming minus 20 man·a, iako ma·sina gitade iako nina nanggen. Da·ode skanggipa ia tabulation-ko nichengbo, ianoniko. Iano 1, 2, 3, 4, 5. Iano column ge·bonga donga. Da·ode column ge·bongani jangchigipade ia column ong·enga, 20 to 30, aro frequency 6. Da·ode ia column jangchigipa ong·ani gimin, ia jangchigipako assume mean ra·a. Ini gimin ia jangchigipa 20 to 30, ini class mark iara ong·jok 25, iko assume mean ra·a. Da·ode ma·signokbo maini gimin ia 25-ko assume mean ra·enga. Maina ian jangchigipa ong·enga, ia class interval 20 to 30 ian jangchigipa ong·enga. Ini gimin jangchigipa ong·ani gimin ia jangchigipa column-ni class mark-ko assume mean ra·a. Ini giminsa equal to 25. Da·ode DI-kora maike calculate ka·na, xi minus a. Da·ode xi-ara ong·jok 5. Da·ode 5 minus 25 ka·genchim ong·ode minus 20. Inode class marks-ra 10 aro 20-ni average, Ia ong·jok 15. Da·ode 15 minus 25 ka·genchim ong·ode minus 10. Dakemna ino 12 into 5 ka·ode, oh, sorry, FIDI sa inode product de. Inigimin FIDI ong·ode 12 into minus 20 de minus 240. Iming 16 into minus 10 de minus 160. Inode FIDI de 6 into 0 de 0. Inode deviation 0, maina XI ba 25, aro assumed mean ba 25, inigimin 25 minus 25 ka·ode 0. Inode class marks 30 aro 40 ni average, ia ong·jok 35. Demang deviation de 35 minus 25, 10. Da·ode 7 into 10, 70. Inode class mark 40 aro 50 ni average, 45. Demang deviation de 45 minus 25, 20. Da·ode 9 into 20 de 180. Demang total frequency de 50. Demang total product de minus 150. Da·ode assumed mean method ni formula de mean X bar equal to A plus summation FIDI by summation FI. Da·ode ia assumed mean A ara ong·jok 25 plus summation FIDI de minus 150, iako anga bracket ni under-o seaha, maina iano plus donga. Demna ini sign de minus, inigimin anga iko bracket chi close ka·aha. Divided by, da·ode summation FI ara ong·jok 50. This is equal to 25. Da·ode plus into minus de minus, da·ode 150 ko 50 chi divide ka·ode 3. Da·ode 25 minus 3 de 22. Inigimin, ini mean de 22. Find the mean by step deviation method. Ino marks ko on·soaha aro number of students ko on·soaha. Skangba class interval, ini ja·mano frequency FI, inode class marks XI, inode DI equal to XI minus A equal to XI minus 25. Da·ode mainigimin ino assumed mean 25 ko ra·aha. Iko anga ja·mano agangen. Inode UI equal to DI by H equal to DI by 10. Ino H ni value ara 10. Ia H ara ong·jok class size. Maina ino 10 minus 0 ka·ode 10, 20 minus 10 ba 10, 30 minus 20 ba 10. Ino gimikkon class size de 10. Inigimin H ni value de 10. Product de FI UI. Da·ode FI chi UI ko multiply ka·na nanggen. Ia ong·jok FI, ia ong·jok UI, iko multiply ka·bo inode ia product ko man·gen. Skanggipa class interval 0 to 10, frequency 12, demna class marks de 0 aro 10 ko plus ka·eming 2 chi divide ka·bo inode ia class marks 5 ko man·aha. Demna inode DI, DI ko de maikai calculate ka·na. Skanggipa assumed mean badiako ra·a, uko nichengna nanggen. Da·ode nibo ino column-rangko chanbo 1, 2, 3, 4, 5, 6. Inode ge·dok donga. Ge·dok dongani gimin, jangchigrikgipa column de ia 22, 30 aro 32, 40. Ia ge·gnian jangchigrikgipa ong·enga. Da·ode ia column ge·gnian jangchigrikgipa ong·ani gimin, ia ge·gnioni ge·sako na·a, ia ge·gnioni ge·sani class marks-ko na·a assumed mean ra·na nanggen. Na·a 32, 40-niko ra·genma, ba 22, 30-niko ra·genma. Ge·gnioni ge·sako jekoba ra·aibo, answer de apsan ong·aigen. Anga ia 22, 30-niko, ia 22, 30-ni class marks-ko assumed mean ra·aha. Ini gimin A equal to 25. Ini gimin anga ino seaha A-ni value 25. Da·ode 0 aro 10-ni average de 5. Dakemna DI kode maikai calculate ka·na, XI minus A. Da·ode A ara 25, da·ode 5 minus 25 de minus 20. Da·ode UI de DI by 10, da·ode DI de minus 20, uko 10 chi divide ka·ode minus 2. Da·ode product de FI UI, da·ode Fi de 12, Ui de minus 2, uni gimin 12 into minus 2 de minus 24. Inode class marks 10 aro 20 ni average 15. Demna Di de 15 minus 25 minus 10. Da·ode minus 10 ko ia 10 chi divide ka·ode minus 1. Da·ode product ara ong·jok Fi Ui 18 into minus 1 minus 18. Demna class marks de 20 aro 30 ni average 25. Da·ode class marks ba 25 aro assumed mean ba 25, da·ode 25 minus 25 de 0. Da·ode 0 ko 10 chi divide ka·ode 0. Da·ode Fi Ui de 27 into 0, 0. Inode class marks 30 aro 40 ni average 35. Da·ode 35 minus 25 ka·ode 10. Da·ode ia 10 ko ia 10 chi divide ka·ode 1. Demna Fi Ui de 20 into 1, 20. Da·ode 40 aro 50 ni average de 45. Da·ode 45 minus 25 ka·ode 20. Demna ia 20 ko ia 10 chi divide ka·ode 2. Demna Fi Ui de 17 into 2, 34. Inode 50 aro 60 ni average 55. Da·ode 55 minus 25 de 30. Da·ode 30 ko ia 10 chi divide ka·ode 3. Da·ode Fi Ui de 6 into 3, 18. Ino total frequency de 100, da·ode total product de 30. Demna step deviation method ko jakkalemna mean ko calculate ka·na nanggnok. X bar equal to A plus summation Fi Ui by summation Fi into H. This is equal to, ino A de 25 plus summation Fi Ui de 30 divided by summation Fi de 100 into H de 10. This is equal to, da·ode 25 plus, da·ode 30 by 100 into 10, iko solve ka·ode, ini answer de 3, da·ode 25 ming 3 ko plus ka·ode 28. Uni gimin x bar ni value de 28.